АллахӀа Шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: حم والكتاب المبين. Билггал долчу Къуръанора аьлла дуй бу АллахӀа. И дуй бакъ хьашто йоцуш волчу АллахӀа, цу билггал волчу АллахӀа Ша доссийна цу билггал долчу Къуръанаца дуй бууш боху, والكتاب المبين. Цу Къуръанора аьлла. Билггал долчу цу Къуръанора: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Беркате буьйсанна доссийна ма ду оха и Къуръан. Беркатечу буьйсанна доссийна ма ду оха и Къуръан аьлла, АллахӀа цу Къуръанаца дуй бии: إنا كنا منذرين. Тхо кхерам тосуш дара-кх шуна. Шу кхеттехь, аша схьаэцнехь, я шуна нисдала лиънехь, я шуна ладогӀа лиънехь, кхерам бара-кх оха шуна тосуш берг, боху АллахӀа вайга. И кхерам тосуш, и кхерам билгалбеш, цу кхерамах дерг дуьйцуш, цу кхерамах вайна кхерамазалла некъ билгалбеш доссийна дара АллахӀа и Къуръан. فيها يفرق كل أمر حكيم. Оцу Къуръан чохь, я оцу буьйсан чохь, и беркате йолчу буьйсан чохь къаста ма до дерриге белхаш а. Шера белхаш цу буьйсан къаста ма до и Къуръан доьссина йолчу буьйсан. أمرا من عندنا, тхуна гергара дерриге белхаш, إنا كنا مرسلين, тхо дара и элчанаш бохуьйтуш дерш а. А хӀунда? رحمة من ربك, хьан Делера къинхетам бара иза, хьо кхеттехьара. Хьуна и элча ваийтар а хьан Делера хьуна къинхетам бу хьуна иза, боху АллахӀа вайга. Оцу беркате йолчу буьйсанна доссийна ма ду и Къуръан аьлла, АллахӀа цу Къуръанаца дуй бии. И муьлха буьйса ю? Иза берриге белхаш шена чохь къастош йолу, шера белхаш шена чохь къастош йолу. ХӀокху шарахь лийр верг, вуьсур верг, дуьнен тӀе вер верг, дуур долу рицкъа, дӀахедар долу рицкъа, паччахь хир верг, лай хир верг, паччахьалла духур верг, ша мел долу гӀуллакх. ХьаьжцӀа гӀур верг бист кхаччалц цхьаьна ша мел долу гӀуллакх цу буьйсанна йистйоккхуш ю. Цу буьйсанна къастош ду, оцу беркатечу буьйсанна. Цу буьйсанна и Делан кхел Лавхьул-Махьфуз чуьра схьаоьций, шарна лерина йолу кхел а иза схьакъастош ю, Лавхьул-Махьфуз чуьра юьстах йоккхуш ю. И яра и беркате буьйса, ткъа и буьйса яра иза Лайлатул-Къадр буьйса. И яра Лайлатул-Къадр буьйса, АллахӀа шена чохь и Къуръан доссийна йолу буьйса. И Къуръан шена чохь АллахӀа доссийна аьлла билгалдаккхарца, и билгалдаккхарца цунах кхачо яра цу Лайлатул-Къадр буьйсан дозалла вайна хаьа, цунах вай кхета. И Къуръан доссадар бен цу буьйсанна ца хиллехьара, кхин цхьа а цу буьйсанах дерг АллахӀа вайна ца дийцинехьара, и цхьаъ кхачо яра цуьнан дозаллах лаьцна дийца, вай кхета, я вай терго цуьнан тӀеяха. Беркате буьйса, боху АллахӀа. И беркат шена чохь чудуьссу буьйса а ю иза. И беркате малайкаш дуьссу буьйса а ю иза. И беркате Къуръан доссийна йолу буьйса а ю иза. Лавхьул-Махьфуз чуьра и дерриге а Къуръан дуьненан стигала тӀе доссийна буьйса ю иза цхьана метта. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьира олучу хьегӀанахь волуш, дуьххьара цунна тӀедаьхкина долу аяташ, цуьнга диссийна долу аяташ, и аяташ дохьуш Жабраил-малайк цунна тӀедеана йолу буьйса а ю иза. Дуьххьара Къуръан доссо дӀадолош, и Къуръан шена чохь доссийна долчу баттах ю и буьйса. И доссо шена чохь долийна долчу баттаха. И буьйса ю иза АллахӀа беркатечу буьйсан аьлла, вай Къуръан чохь юьйцург, беркатечу буьйсан доссийна ша иза. Делахь, кхечхьана АллахӀа ма-дийццара: «وما أدراك ما ليلة القدر». И Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду хаий шуна? Лайлатул-Къадр буьйса бохург шуна хӀун ду хаий, шу кхета кхетий цунах, боху АллахӀа. Лайлатул-Къадр буьйса иза «خير من ألف شهر», 1000 батталла еза буьйса яй иза-м. 1000 батталла еза буьйса ю шуна иза. 1000 бутт санна а ца боху АллахӀа, цул а еза буьйса ма ю и Лайлатул-Къадр буьйса. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Малайкаш дукхаллица стигалара латта тӀе дуьсу буьйса ю иза. Жабраил-малайк цхьаьна. Жабраил-малайк цхьаьна. «بإذن ربهم من كل أمر». Шайн Делан пурбанца, дерриге белхаш шайн Делан пурбанца дуьсу и малайкаш. «سلام هي حتى مطلع الفجر». И Ӏуьйре тӀеяллалц ю и буьйса ерриге маьрша буьйса. Маршонан буьйса. И Ӏуьйре схьакхетталц, Ӏуьйре ламаз хан хиллалц. И беркате буьйса ю, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларъе бохуш, ларъе бохуш, вайга ялхийнарг а. И беркате буьйса яра цу Пайхамара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларъеш хилларг а. И буьйса ларъеш, цу буьйсанга нисвала гӀерташ, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархий бутт бола ма белла, хьалхара долу 10 де иӀтикафехь даьккхира маьждиг чохь. Цул тӀаьхьа и 10 де дӀадолуш, маьждиг чуьра аравала кечвеллачу хенахь Жабраил-малайк деара Пайхамарна тӀе, хӀан-хӀа, хӀинца тӀекхачаза ю хьуна аьлла, хаам беш. ТӀаккха кхин цхьа 10 де доккхур ду-кх тӀекхачаза елахь аьлла. ШолгӀа долу 10 де кхин чуьра ара а ца волуш, хоьттира цо хьалхарчу иттанах. И чекхдолуш, 20-гӀа чекхдолуш, чуьра аравала кечвеллачу хенахь, юха а деара Жабраил-малайк, хӀан-хӀа, тӀекхачаза ю хӀинца аьлла. Ахьа лоьхург тӀекхачаза ю хӀинца аьлла. ТӀаккха цу мархий беттан тӀаьххьарлера 10 де а даьккхира цо маьждиг чохь. Вуьшта аьлча, динна бутт баьккхира цо. Оцу цхьана буьйсанна дуьхьа. Оцу цхьана буьйсанна кхача. Оцу цхьана буьйсанга нисвала. Оцу цхьана буьйсанга кхачий, хьуна моьтту иза цхьа буьйса ю. И хьан дерриге дахар е, хьан дерриге дахар ца кхочуш йолу буьйса ю иза. Ахьа ягар цхьа буьйса аьллехь а, хьан дахарехь ахьа мел яьхна йолу буьйсанаш тӀех лелха оцу цхьана буьйсанца. И цхьа буьйса я тӀех эккха оцу ерриге буьйсанашна. Хьан дерриге шерашна тӀех эккхаш ю и цхьа буьйса. И буьйса хьуна хӀинццалц ма-даггӀара сахьтанаш дӀадолхахь а, цу буьйсанна дӀайоьдуш йолу, лоруш йолу хан сахьтанаш яц, цу буьйсанна дӀайоьдуш, лоруш йолу хан уьш шераш ду. Уьш шераш ду. Моццул 1000 батталла еза ю и цхьа буьйса, боху АллахӀа. 1000 батталла. 1000 бутт вай схьалаьцча, 93 шо 4 бутт хан хуьлу. 1000 бутт схьалаьцча. Амма АллахӀа и цул а еза ю боху, моццул ца хаьа. Моццул миллиард я триллиард еза ю иза, ца хаьа вайна. Амма цул дехьа юй хаьа вайна иза. Дика ду и дехьара дерг Ӏад а дитина, 1000 батте хьовса вай. 83 шаре ваьлла мила ву вайна юкъахь? Цхьа наггахь верг бен каравийр вац хьуна. И цхьа буьйса ахь Далла хьалха яьккхича, и дӀайоьдуш йолу хьан цхьа буьйса, и 83 шо ду тӀех эккхаш дерг оцу цхьана буьйсанна. 83 шо ду оцу цхьана буьйсанна тӀех эккхаш дерг. Вай ма-аллара, и кхин совнах дерг юьстах дуьллу вай. И мел ду вайна ца хуун дела. Амма билггал хууш дерг, и 83 шо биъ бутт буй, и ду оцу цхьана буьйсанна хьан тӀех эккхаш дерг. Бохург хӀун ду хаьий хьуна? Оцу цхьана буьйсанна хьо Далла хьалха ламазехь лаьттинехь, оцу цхьана буьйсанна хьо Къуръанаца хиллехь, оцу цхьана буьйсанна хьо Дела хьехош, я доӀанца, я кхин муьлхха Ӏибадатца хиллехь, хьуна дӀаяздеш ерг цхьа буьйса яц. Хьуна дӀадаздеш дерг 83 шарахь биъ баттахь дина хьенехо и Ӏибадат аьлла ду. Дац, кхин сов ду, совнах дерг Ӏаддуьтуш ду вай, зӀашнех. Кхин сов ду. Хьуна хууш дерг, дагардан хьуна хууш дерг 83 шо биъ бутт бу. Ахь ойла йой, цхьана буьйсанна дӀахӀоьттина ахь Далла Ӏибадат до, цу Лайлатул-Къадр цхьана буьйсанна. Ахь хьуна Далла гергахь дӀаяздинарг, и цу буьйсанна ахь дина долу Ӏибадат дуй, са хиллалц ахь дина долу Ӏибадат. Иза хьенехо и Ӏибадат деш 83 шо биъ бутт баьккхина аьлла дӀаяздеш ду. Буса са хиллалц ахь ламаз динехь, хьуна дӀаяздеш дерг 83 шарахь биъ баттахь, буса са хиллалц ша мел йолу буьйсанаш денъеш лаьттина хьенех аьлла дӀаяздеш ду Далла гергахь. Хьо кхетий тӀаккха пайхамар бутт маьждиг чохь хӀунда баьккхина? Ас дика нах ша ваьккхинарг бен вала йиш йолуш вац цундела. И цу пайхамар бохура иза. «من حرم خيرها فقد حرم». Цуьнан диканах ваьккхинарг, дерриге диканах ваьлла ма ву иза. Кхин цунах бала пайда ма бац. Цу Лайлатул-Къадр буьйсан диканах АллахӀа ша ваьккхинарг, дерриге диканах ваьлла шуна иза. Дерриге диканах ваьлла иза. Кхин цуьнга да дика дац, кхин цуьнгара ахь ларда а, сатийса а дика дац. Кхетий хьо тӀаккха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха я хӀунда яьккхина дин бетта буьйсанаш шен дайношца цу маьждиг чохь? ХӀокху буьйсан диканах ца валархьама. ХӀокху буьйсан диканах ша хьарам ца вайтархьама, ша ца ваккхийтархьама. ХӀунда аьлча цунах, цуьнан диканах ваьлларг дерриге диканах ваьлла иза волун дела. И буьйса яц иза юха хьан дахарехь дӀайоьлхуш йолу кхин йолу буьйсанаш санна. Я цу буьйсанах хьан дӀадолуш долу сахьт а дац, кхечу буьйсанашкахь я деношкахь дӀадолуш долу сахьт санна. Буьйса, масала, бӀаьста, Ӏан тӀехь, еха йоцу хиларе хьаьжжина сахьташ кӀезиг, дукха а хуьлу-кх цуьнан. Хьалоцу вай цхьа юккъера барам. Ехо йолу хан, тӀаьххьарлера чи дӀакхаччалц ца хьоьжуш. Цхьа 8 сахьтан буьйса еха йолуш йолу хан схьалоцу вай. Ас 83 шо биъ бутт тӀера, и совнах дерг юьстах дуьллу вай, и 3 шо биъ бутт а юьстах дуьллу вай, 80 шо хьалоцу вай. Хьажалахь, 8 сахьтан йолу буьйса хӀинца дӀаларахь ахь, и буьйса 80 шаре, 80 шо санна еза и хилча, дӀаларахь ахь иза. Цу буьйсанах хьан дӀадолуш долу цхьа сахьт а хьан дахарах дӀадаьлларг 10 шо ду. Хьо кхетий пайхамар лелийначух тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хьо цхьана сахьтан аьлла хьо охьахиъначохь хьан дӀадаханарг цхьа сахьт дац, хьан дӀадаханарг 10 шо хан ю. 10 шо хан ю, 10 шар меха хӀума ду ахь хьайх тӀехдалийтинарг хӀинца. Ахь дайинарг цхьа сахьт бен дац, 60 минот бен яц. Ах сахьт хьан дӀадаьлларг 5 шо ду. Цхьа жима са дӀа а яц аьлла, ах сахьт даьккхи-кх ахь, хьан дӀадаханарг 15 шо хан ю. 15 минот хьан дӀадаьлларг 2 шо, ах шо ду. Ахьа ойла йой цуьнан? Цхьа 7 минот хьан дӀадаьлларг 1 шо сов хан ю дӀаяханарг. Цхьа 3-4 минот цхьа ах шо дӀадахана хьан. Цхьа 2 минот масех бутт тӀех иккхина хьан. Ахьа ойла йой, 1 минот а, цхьа бутт-м хӀета а дӀабахана хьан. Бага якъаелла хи ма ли ас аьлла ахь, хи молуш йоккхуш йолу 1 минот юй, а 1 минотах хьан тӀех иккхинарг 1 минот яц, хьан тӀех иккхинарг лаххара цхьа бутт хан ю хьан дахарера. Цундела АллахӀа боху хьоьга: «وما أدراك ما ليلة القدر», хьуна хӀун ду хаьий Лайлатул-Къадр бохург? Хьо кхеташ вуй теша, Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду? Хьуна хӀун ду хаьий теша иза? И дерриге АллахӀера, «رحمة من ربك», Делера къинхетам бара иза вайна. Вай цунах кхеташ далахьара. Делера къинхетам. Муха, муха Делера къинхетам? ДӀадахана долу умматаш вайна девзаш ма-хиллара, кху дуьнен чохь дех дахар, 1000 шарахь кхин сов, тӀаккха 1000 шарахь ваьхначуьнга дуккха Ӏамал ма яло, ахь кӀезиг-кӀезиг бен ца йича, 1000 шарахь ваьхча-м хьан шортта хӀума вовшах кхетар ма дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: диканиг АллахӀа шен дуьнен чохь яккха хан яхйина, дикачу Ӏамалца ваьхнарг ву аьлла. И дуьнен чохь йоккха хан еха хилча иштта, тӀаккха-м ялсаманен хӀума жим-жим кхетта, вовшах кхетар дара аьлла сатуьйсийла, и сатуьйсийла яц кху умматан. И дӀаяьллера. ХӀунда аьлча кху шарахь юккъера барам дехар ду шен уммат. Ахь ойла йой, 60 шо хан, 60 шо хан, и хьо дӀа а вижина самаволу хан ма яц. ДӀа а вижина сам, дӀа а вижина сам, хьо 60 шарахь ваьхча, хьан гӀалла ма хуьлу дӀа а вижина самавалар боккъалла а. Лаххара я юккъера барам ахь 8 сахьтехь наб бийча, хӀора дийнахь, 60 шарахь хьо ваьхча, ахь 20 шарахь наб ца йина. Ахь ойла йой цунна, 20 шарахь хьо велла ву. 20 шо хьо велла волуш дӀадахана хьан. Вижина Ӏуьллуш хьо, хьайхар а деш. Ахь ойла йой, 20 шо хьан иштта дӀадахана аьлча. Ахь дӀа дагарде кхидӀа, ламаз оьцучу воьдуш, иштта дӀадолчу белхашца ахь йоккхуш йолу хан дӀа вовшах тоха. Хьан жималлица ахь хӀун леладо, хьайга хӀун дуьйцу, ахь хӀун дуьйцу ца хууш дӀайоьдуш йолу хан дӀа тӀетоха цуьнан. Ахь сема а волуш, лартӀехь хьайн кхетамехь а волуш йоккхуш йолу хан я яц, цхьа масех шо хилахь, ерриге хьан дахар вовшах тоьхча, 60 шар юкъара хьан схьадаьккхича. Хьо сема а волуш, хьо лартӀехь а волуш, хьо кхетамехь а волуш, хьо хьекъалехь а волуш, ахь йоккхуш йолу хан яц. Дика дӀахьажахь, беттанашкахь ягар ялла а бен кху дуьнен чохь. Ахь ойла йой, и дӀадахана долу умматашна хьалха, царна хьалха вай йоккхуш йолу хан муха хета езара царна, царна и хеташ а иштта хилла. Цхьа дийцаршах, цхьа дийцар. Цхьа зуда шен кӀант велла, каш тӀе хӀоьттина йоьлхуш Ӏаш, ма чӀогӀа жима волуш велли-кх хьо, бохуш, и тийша Ӏаш хенахь тӀехволучу цхьаммо хаьттина: «Мел хан яра хьан, моццул жима вара иза, мел хан яра цу кӀентан?» аьлла. «Цхьа 300 шо бен дацара цуьнан», нанас жоп ло. «Цхьа 300 шо бен дацара цуьнан, 300 шарахь ваьхнарг иза чӀогӀа жима волуш велла хуьлуш дара царна». 60 шарахь дехаш долу вай дахар царна гинехьара, и боккъал вижинчеран самаваллал бен хан яц. Я самавала хан а яц, сама а довлий, дӀалалеш лаьттах духкуш Ӏаш ма ду вай. Цкъа дӀадийшинчеран кхин самадовла ца кхеташ. Ваьш сема ду моьттуш, дӀалелаш. Ваьш когаш тӀехь дӀалелаш хилча, Иза самах ду моьттуш, набарх дӀалелаш ма ду вай. Сам цхьана дийнахь девр-м ду дерриге а. Исрафил малайко шен маӀа чу хӀуп аьллачул тӀаьхьа тӀаккха вала везар ву верригена а сам. ТӀаккха дукха чӀогӀа хьалаоьккхур ву верриге, кхин цкъа а наб ца кхеташ, я кхин цкъа а лийр воцуш. ТӀаккха самавер ву. Далахь, тӀаккха дерриге тӀаьхьа хир ду. Иштта йолу и кӀеззиг хан ю вай умматан кху дуьнен чохь яккха елларг я йоккхуш ерг, вай уммат дехаш ерг. Цундела АллахӀ, «رحمة من ربك», хьан Делера хьуна къинхетам болуш, хьуна Лайлатул-Къадр буьйса елла. Лайлатул-Къадр буьйсанца хьо и кху дуьнен чохь 1000 шераш даьхна болчу нехан дахаршал а хьалха эккхало. Ахь ойла йой, масала, и 83 шо, биъ бутт кху дуьнен чохь даьккхинчо-м, цо-м цу юкъахь Далла Ӏибадат динехь, дуккха а цо дина Ӏесадеш хир ма ду, дуккха а цуьнан ледарлонаш хир ма ю, дуккха а цуьнан хӀуманна пайде доцуш дӀаяхана миноташ хир ма ю. А ахь и цхьа буьйса Далла хьалха яьккхича, цхьа а минот, секунд юкъахь эрна хӀума доцуш, динна хьан дахар яра, я динна аса 83 шо биъ баттана дӀаязъеш ду хьан, хӀокхул хан чохь дина хьенехо хӀара Ӏибадат долий. Ахь ойла йой, АллахӀ хьох моццул къинхетам бина. А и болх АллахӀ хьан дахарехь хьуна цкъа нисбинехьара, алхьамдулиллахӀ, дукха боккха къинхетам бара. А АллахӀ хьуна иза хьан дахарехь ахь кху дуьнен чохь дӀахьуш долчу шерашкахь хӀора шарахь а нисбина. ХӀора шарахь а. Эца хьайна аьтто. Делахь а, «من حرم خيرها فقد حرم», цуьнан диканах ваьккхинарг дерриге диканах ваьлла, цуьнан диканах бохуш цхьа нах бу АллахӀ. Цу дикан юкъара бохуш цхьа нах бу АллахӀ. Цу диканга ца кхочуьйтуш цхьа нах бу АллахӀ. Цу диканга мила-милла кхочуьйтуш вац АллахӀ. Цу диканга мила-милла кхачалуш вац. Цу диканах аьтто хьаьнга-хьаьнга эцалуш бац. Ахь ойла йой, шар чохь цкъа бен бац и мархи бутт. Цунах хьан болу аьтто хӀара бу. Шена дӀа мел дахана, тӀаьхьа тӀе мел догӀур долчу къиношна гечдина волчу пайхамар цу буьйсанна кхача гӀерташ дин бутт маьждиг чохь баьккхина долу. Дин бутт маьждиг чохь баьккхина долу шен дуьхьа. И буьйса ю иза. Вана хьуна мукъана хӀун оьшу, дӀа мел даханарг, тӀаьхьа тӀе мел дийр дерг, пайхамарш, элчанаш юкъахь АллахӀ хаьржинарг, дерриге адамашлахь АллахӀ сийлахь винарг, дерриге адамалле АллахӀ эла винарг, хьуна хӀун оьшу? Ахьа хӀун дуьйцу? ХӀун оьшу? Хьуна Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду ца хаьа тӀаккха. «وما أدراك ما ليلة القدر». Лайлатул-Къадр бохург хьуна хӀун ду мукъане хаьий? Хьо кхета кхетий цунах? Хьо цунах кхеташ вац тӀаккха. Муха хӀун оьшу? Муха хӀун оьшу? Хьо мичча дарже кхаьчнехь а, хьо мичча буьххье хьалаваьллехь а, муха хӀун оьшу? Лайлатул-Къадр яй иза-м. Лайлатул-Къадр буьйса яй иза-м. Хьуна и хӀун буьйса ю мукъане хаьий? Дерриге болх шена чохь къастош йолу буьйса. Къуръан шена чохь доссийна йолу буьйса. Малайкаш дуьненан стигала тӀе, дуьненан латта тӀе дуьсу буьйса, шайн хьалха даьлла Жабраил малайк долуш. Хьан шер белхаш дерриге а къастош, Делан кхел дуьненан стигала тӀе юссу буьйса. Хьо цу буьйсанна мичахь вара? Хьо кхетий, «من حرم خيرها فقد حرم», цуьнан диканах ваьккхинарг вала ма ваьлла и дерриге диканах бохучух, хьо кхетий тӀаккха? Мичахь вара хьо цу буьйсанна? Вара хьо цхьанхьа садоӀуш, накъосташца чай муьйлуш Ӏаш, самукъанца, цхьана хӀуманах ловзуш, интернет чохь, телефон чохь, телевизор хьалха, я вижина Ӏуьллуш, мичахь вара хьо? Мичахь вара хьо? Нах мичахь бара, хьо мичахь вара? Кхетий хьо, хьо тӀаккха а цига ца хиллехь, «فقد حرم», дерриге диканах ваьккхина иза. Дерриге диканах ваьлла иза, кхин цуьнга кхача я цо лардан дика дац цуьнан кхидӀа. Хьо кхетий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен меттиг болу, и вай хьахийна волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьарлера 10 буьйса тӀееача, пайхамарна кхин цхьа а вовза ца вовзара. Шен гӀод юкъа яхкар, шен доьзал берриге самабаккхар, наб дӀаели. 20 дийнахь йиний аша? ДаьӀний аша са? Цара доӀуш долу са доӀуш делара вай цу буьйсан мукъана. Цара аса 20 дийнахь доӀуш долу са дуй, и са доӀуш делара вай цу Лайлатул-Къадр буьйсан мукъана, цу буьйсан мукъана. Амма и дерриге доллушехь, цу кепара шайн дахар доллушехь, и мархи бетта 20 де цу кепара доллушехь, я кхин а чехка доллушехь шайн, хӀинца тӀаьххьалера 10 тӀедеъча, хӀинца пайхамар бӀаьрса довш ду дерригенаха. ХӀинца самавала, самабаха берриге шен доьзал, йисте доьзал самабоккхуьйтуш бу. ХӀинца буьйсанна дӀабуьйш бац. ХӀинца самавала верриге хьалагӀатта. ХӀинца шен гӀод юкъа йоьхкуш ю. ХӀинца кхин цхьаьнцций доьзал, охӀла, цхьаьнцций цхьа гӀуллакх, хӀумма а дац, хӀинца дӀахедаш ву дерригенаха. Ва дӀахада йиш ю хьан, гӀуллакхаш болх, иштта мукъа ву хьо, дан хӀума доцуш. Паччахь ву-кх. Паччахь ву-кх и дӀахедаш верг. Къеда ву-кх, хьаькам ву-кх, тӀеман куьйгалхо, сийлахь пайхамар, уггар веза элча, исс доьзал да, исс доьзал да ву-кх и дӀахедаш верг. Кхетий хьо, хьайн йиш юй, кхетий хьо тӀаккха? Хьайн йиш юй, кхетий хьо тӀаккха? Дерг хӀун ду хаьий хьуна? Хьуна «وما أدراك ما ليلة القدر», Лайлатул-Къадр бохург хьуна хӀун ду ца хаар ду дерриге, кхин хӀумма дац. Хьуна и хӀун ду ца хаар ду, хьан йиш ца хилар дац, хьо лара ца вар дац, хьан гӀуллакхаш дукха хилар дац, хьан белхаш даккхий хилар дац, хьо чӀогӀа стаг хилар дац, хьо дерриге дуьне хьоьх гӀоьртина лаьтташ хилар дац. Хьуна Лайлатул-Къадр бохург хӀун ду ца хаар ду. Кхин цхьа а бахьана дац. Ду хьуна кхин бахьана. Хьуна и хӀун ду хаахь, хӀун ду хьо кхеттехь, хьо ваьккхина цунна диканах. Делахь дац иза а бахьана. ХӀунда дац хаьий хьуна? Лайлатул-Къадр бохург хьуна хӀун ду хиънехьара, хьо цунах кхеттехьара, хьо цунах воккхуш вуй гича, хьо дукха чӀогӀа тасалур вара цунах. Хьо цунах воккхуш вуй гича, хьо Далла гора воьжна Ӏийр вара хӀара дӀадаханчу 20 дийнахь. Кхин сужудера хьала ца гӀоттуш, ма ваккха цу диканах хьо бохуш, Деле тийсаш Ӏийр вара хьо. Де буьйса а доцуш, марха дастар я лацар доцуш Ӏийр вара хьо. Хьо цунах воккхуш вуй хьайна гича. «ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة». Лууш уьш хиллехьара, ма чӀогӀа бина хир бара хаьий хьуна цара кечам. Ма варра хьавуьйцу хаьий хьуна АллахӀа вай хӀора а. «فيه ذكركم», цу Къуръан чохь шу дуьйцуш ду шуна, хьовсийша. Хьо вуьйцу ца вуьйцу хьажа цу Къуръан чохь. Ас дош ло хьуна, ахьа и Къуръан дешахь цу чохь, хьуна хьо вуьйцуш карор ма ву, хьуна муха карор ву ас дош ло хьуна, хьуна муха карор ву хаьий хьуна хьо? Наггахь хьо цхьацца долчу аяте кхаьчча, цигахь хӀинца хьайн цӀе-м ца йоккху теша аьлла, хьан дегӀ дега а долуш. Юххерчун хӀара гуш-м дац теша аьлла, хьо дӀа Къуръан тӀекъовла а гӀерташ. ХӀокхахь-м сан цӀе яккха там ма бу, юххерчун хӀара ца гайта гӀерташ. ХӀей, хьо дуьнен чу валий, 1400 шо хьалха доьссина ду иза. И иштта доьссина дуй хуушехь, хӀинца-м сан цӀе яккха ма мега кхузахь аьлла, хьо кхера а луш, оццул дика хьавуьйцу хьуна цу Къуръано. Хьан цӀе-м ца йоккху цо, амма кхидӀа хьо ма варра хьан вуьйцу цо. И цу АллахӀа боху, и доссийна волчо: «فيه ذكركم», цу чохь шу дуьйцуш ду шуна. Хьовсийша цуьнга. Цундела боху АллахӀа, хьо лууш хиллехьара, ма чӀогӀа бина хир бара ахь кечам. Ахь тӀе дӀавала, йиш яций, ваша ваций, ахь тӀе. Хьо лууш хиллехьара, чӀогӀа бина хир бара ахь кечам. Делахь хилларг хӀун ду хаьий хьуна? «ولكن كره الله انبعاثهم». И ду чӀогӀа кхераме дерг, боккъалла а. Боккха кхерам хӀокхахь тӀебуш бу. «ولكن كره الله انبعاثهم». Делахь АллахӀан ца лиира уьш цу юкъахь хилийта. «فثبطهم», цундела АллахӀа уьш совцийра, «وقيل», цаьрга элира: «اقعدوا مع القاعدين». До юьстах лаьтташ берш буй, царна юкъахь бу шун меттиг, аша цига собар де цкъа, аьлла, АллахӀа уьш юьстах бехира. ХӀокхул боккха кхерам муъмин стаган бан бац, амма мунепакъан и дӀа а хезар дац. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цу буьйсанна дика нах валарна кхоьруш дара элчано тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дерриге дахарехь, мархи бутт АллахӀа фарз бичхьана, лардина долу Ӏибадат, иӀтикаф олу Ӏибадат. 10 де буьйса маьждиг чохь даьккхаш, дуьненах дӀахедаш долу Ӏибадат. Юха, юха хьуна дагахь Ӏаьмна хир ду, и элча мила вара, вай кӀезиг ца дийцина. И мила вара и элча? Хьан йиш, хьан болх, хьан некъ ма-аллехь, ахь хаттар хӀоттахь, и элча мила вара алий. Иза хьо санна хьаькам вацара, иза паччахь вара дерриге пачхьалкхан. И кхидӀа мел йолу меттигаш цуьнан, и къеда, и хьаькам, и тӀеман куьйгалхо, и исс доьзал да, и ша дерриге, и кхелахо, и ша дерриге а вара. И ша дерриге а волчу цу элчанна и тӀаьххьарлера 10 буьйса де кху дуьненах дӀахада, маьждиг чу вола цуьнан карайора хан. ХӀунда аьлча и вацара АллахӀана ца лиъначех цу чу ваха. АллахӀана ца лиъна, АллахӀа сацийначех вацара иза. Цундела цуьнан и хан карайора. Шен воккхаллица, шен могушаллица, ас дӀа дерригенца, ахь эр долу хьуна карор йолу муьлхха а бехказлонца, и тӀаккха чекхвалалора цигахь. И 10 буьйса, иӀтикаф, маьждиг чохь деш, и суннат шар чохь цкъа бен догӀуш доцуш долу иӀтикаф муьлххачу хенахь дан йиш елахь а, и 10 де буьйса маьждиг чохь доккхуш долу иӀтикаф, и ша иӀтикаф, иза шар чохь цкъа мархи баттахь бен хуьлуш доцуш долу и Ӏибадат элчано АллахӀа мархи бутт тӀебилличхьана, АллахӀа мархи бутт тӀебилличхьана, дерриге шаршкахь лардина долу Ӏибадат дара иза. Деха ду хӀинца кхунах кхидӀа билгалдан. И цо дерриге дахарехь цо лардина аьлча, суна хаьа, хьо кхетар вац иштта. Хьо элча ма вай иза, эр ду ахь. Цу элчано лар ца дина хьуна цундела кхидӀа дуккха суннаташ. Деха ду юха, хан яц вай. Цу гонаха дерг хьуна кхоччуш билгалдаккха хьо кхето. Амма со юьстехула тӀехваьлча, ас дош ло хьуна, хьо кхетар вац. Хьо хьалхе кхетта девзина хьо вацахь, хьо кхетар вац, ас дош ло хьуна. И элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз Ӏамал бен цкъа а юкъара ца йолуьйтуш Ӏамал лар ян а ца йора. ХӀунда ца йора хаьий хьуна? И фарз ярна кхоьруш, шен умматан и даздаларна кхоьруш, суннат Ӏамалш, терахь бист кхаччалц цхьаьна. Шен лаамаца, мархи баттахь, шен маьждиг чу вахана буьйсанна терахь дан и хӀоьттича, шаьш маьждиг чу баьхкинарш, элча ламазехь лаьтташ гина, тӀаьхьахӀиттина цуьнца ламаз дира. Ӏуьйранна арабевлча, арахь дӀаса хьахийча сийсара пайхамарца маьждиг чохь хилар шаьш, тховса буьйсанна кхин а алсам баьхкира, кхана буьйсанна кхин а алсам баьхкира. ЙоьалгӀа буьйсанна маьждиг хьаладуьзнера, элча Ӏуьйра ламазан бен чуьра ара ца велира. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа элчано элира: «Со ца хууш вацара шуна шу кхузахь соьга хьоьжуш дуйла. Шу кху чохь хӀара маьждиг доьттина шу шега хьоьжуш дуй хуушехь, иштта лааман Ӏийна вара шуна со ара ца волуш. ХӀунда вара хаьий шуна? Со сайн ламаз дан веана вара, делахь шу тӀаьхьахӀиттина, шу сов дуьйлуш, ас шар болх болийча, тӀаккха со кхийрира АллахӀа и фарз дина тӀедожадарна. ТӀаккха сан умматан хала хир дара. И фарз дина тӀе ца дожадайта юкъара велира со». Ахь ойла йой? Ахь ойла йой, ламазе хӀоьттича а цхьаьна дола тӀехьа доьлхуш бер хезча. Элчано боху, и ламаз даха дан лууш дӀадоьхкуш, дех и дан лууш дӀадоьхкуш, догахь доьлхуш бер хезий, хӀинца цуьнан нана хир ю-кх шайца ламазехь лаьтташ, цунна сагатдеш олий, дац до ша и ламаз. Фарз ламазий, хӀаъ. ХӀаъ. И элча ву, асхьабаш шега хаттар дара а ца дезаш, и цуьнан ца дезийла хууш, асхьабаш хаттарш дан лууш, юхабетталуш сецча, Арахьара вайна юкъара воцу стаг веана цхьамма хаттар дийр дац те бохуш сатуьйсуш, цхьамма хаттар дина керла Ӏамал юссур яц те бохуш, хӀунда ца дезаш ду элчан, цхьаммо хаттар ма динехь, цу хьокъехь аят дуса, Делера хьукам дуса, дин кхин а шорло, шен умматан хала хир ду бохуш. Иштта дӀадеха. ХӀорш доцу ду, кӀезиг ду. И дӀадеха ду уьш. Цхьа жиммал далий вай хьуна уьш. Оцу кепара и дерриге лардеш волчу элчано ванах 10 де буьйса, 10 де буьйса. Хьажалахь, фарз долу ламазехь, ламаз дахдина а хало хиларна кхоьруш волу элча. Ламаз дахдина а до нана шен берна сагатдарна кхоьруш волу элча. Ламаз шен асхьабан арз деъча кхечо хьенех бахьанехь ша маьждиге ма ца воьду. Ва хӀунда, хӀун хилла? Ламаз деха до цо. Цо сийсара дӀахӀоьттина тхоьца пхьуьйра ламаз деш, Бакъарат сурат деша волавелла иза. Элча чӀогӀа оьгӀазвоьду дӀахӀуттий хьехам беш. Шуна юкъахь нах къехкош нах бу бу шуна юкъахь олий. ХӀун дина ас? ХӀун дина? Хьаьнга мила араваьккхина маьждиг чуьра? Ва нахана дӀахӀоьттина, Бакъарат сурат доьшуш фарз ламаз до. Хьо лартӀахь вуй боху элчано дов деш шен асхьабе. ДӀахӀоьттина фарз ламазехь Бакъарат сурат доьшуш. Ва хьуна ца хаьа хьайна тӀехӀоьттинчарна юкъахь цомгуш верг хир вуйла, гӀуллакхе ваха везарг хир вуйла, хьашто ерг хир вуйла, ца хаьа хьуна. Дерриге нехан хьал терго ца еш, дӀахӀоьттина Бакъарат сурат доьшуш муха Ӏа хьо? Нах къехкош нах бу шуна юкъахь бохуш, элчано дов деш, фарз ламазах хоттаделла доллушехь. Оцу кепара волу элчано хӀинца Бакъарат сурат, дина Бакъарат сурат цо ламазехь дешча, мел хан ер яра цуьнан, ши жуз, ах жуз бен дуй иза. Далийтахь цхьа сахьт, ши сахьт. Кхин дина буьйса а ер яцара. Ялийтахь и цхьа буьйса а, и цхьа буьйсанна а хӀорш дӀахадарна, дӀахаьдда царна хало хиларна лардина волу церан хьолаш, хьажалахь, элчано лардинарг, церан балханна, церан могушаллина, церан воккхаллина, доьлхуш долчу беран сагатдеш йолчу ненан дагна а цхьаьна сагатдина волу, и дерриге тергардина волу элчано хӀокху меттигехь бӀаьргаш къовлуш бу, тӀаьххьарлера 10 де тӀедеъча, хӀинца 10 де буьйса дерриге дуьненах дӀахедаш ву. Ва собар де, Бакъарат сурат дешна ламазехь тхо хьедаларна сагатдина волу хьо, хӀинца 10 де буьйсанна, 10 де буьйсанна дӀахада боху ахь дерриге дуьненах боху. Ва муха, хӀун хийцаделла хӀинца? ХӀинца хӀун хийцаделла? ХӀинца дерриге хӀума хийцаделла. Дукха чӀогӀа баккхий хийцамаш бу хӀинца дуьнен чохь хуьлуш берш. Дукха чӀогӀа баккхий белхаш бу. Цундела хӀокхахь хӀара 10 де тӀедеъча, элчано и цкъа юкъара ца долуьйтуш, цкъа юкъара ца долуьйтуш элчано лардина долу Ӏибадат ду иза. Цундела боху имам Саврис, ма тамашийна бу уммат, Мухьаммад уммат болх. Элчано цкъа юкъара ца долуьйтуш лардина долу суннат, хьуна хезий юха суннат бохург? ХӀунда аьлча иштта цо суннаташ лар ца дон дела. Асхьабо и лардина аьлча кхечу агӀор кхетар иза. Амма элчано и сунната вайна дуй хаийтинчул тӀаьхьа кхидӀа юкъара далийтар бара цуьнан болх. И фарз барна кхоьруш, и фарз дарна кхоьруш цкъа, шолгӀа и фарз доций вайна хаийтархьама. Амма хӀара цкъа а юкъара ца далийтар. Оцу кепара, хӀа. Цундела боху цо, оцу кепара элчано лардина долу суннат Ӏибадата муха тесна лаьтташ ду цуьнан уммато хьовсийша, ма тамашийна бу уммат болх боху. Дог иккхина велла хир вара имам Соври тахана вай зама гинехьара. Маьждигаш иӀтикафах хьалдуш йолчу хан чохь дина къамел ду иза. А таханлера хьал гинехьара, и дог иккхина лийр вара хетарехь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара лардина долу Ӏибадат цкъа а шен дахарехь ца деш, лаьттах оьхуш, масане эзаршка нах бу вай къоман юкъахь. Ахь ойла йича, ма онда болх бу, баккхий, кегий, цкъа а оццул элчано лардина долу суннат шен дахарехь цхьа Ӏуз а лар ца деш, лаьттах боьлхуш, цу Далла дуьхьал хуьттуш, юха къематдийнахь цу элчан шафаӀате сатийса а гӀертар болуш, моццул нах бу. АллахӀ цу элчан суннат лардинчех дойла вай, цу Лайлатул-Къадр буьйсан кхаьчна, Цуьнан диканах ца даьхначех а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب